Rongmongve ahavar along government atum pen monsam kachetok song 75 kangtang ke-ot asong atum aphan karcho arni kepaman pon. APHLC asong thurpak pen Inglongpho mate Singhason ahavar Disobai along peace accord mate monsam alamdon kachetok aputhak kachesong kepedo. KFA amaiphu Avinash Ronghang lapen reality show Super Dance Chapter 4 kehaidun abangpi Florina Gogoi atum aphan Nilip along karcho pon. Kardom, pini abirta thanbang pini neli Merina Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Niphai 25, ningkan 2021 arni, lakha 17 Socheng Dhenta constituency angkang Rongmongve ahavar along non het jong risim kangtang ke-ot song throk asong atum aphan karcho arni paman pon. Bangso karcho amei along akehai Ruve Sing Bey mei conduct ponsi kecheng pen kejut an mei chari ponji aphan akehai Dorsing Kramsa KSYF advisor aphansi arpu pek ponlo. Bangso karcho amei along song throk ex KNLF, PDCK, KPLTM, KPLTR, UPLA, KPLT ceasefire asongjapo atum aphan cheng, chong, muri pongsi Jambili athon haihui pensi ingthum arni ponlo. Bangso karcho amei along aluhi aman apeng pen abarim ex EM Karbi Anglong Autonomous Council akehai Mohen Bey, KLA Rongagora aro Biren Bey, Sangpi Komola Teronpi, lakha 17 Socheng Dhenta constituency BJP in-charge atum pen chenglok ongdung aluhi atum chetongdun. Lapen bangso amei along song throk monsam kachetok abangphu amen lake Mensing Kramsa, Chairman KPLTM, PDCK Vice Chairman Kongka Teron, KPLTR Joint Secretary Longsing Teron atum pen chenglok ongdung risim ke-ot atum chetongdun. Bangso amei along bang 300 sose arat atum song throk asong atum Karbi akhei apharman monsam kachetokpi aputhak ning kangsam chepaklangdunsi alir achan pidun. Bangso amei lake jasemet Karbi Student Youth Front, KSYF lapen Socheng Dhenta Development Council asong atumsi chepatirpi pon pusi birta ripdunlong. Rongmongve pen Dilip Tokbi, 365 News India. Bangso amei along kopi pusi nangtum kevang-ik ma lapen nanglitum aphan ladak mane personally nangkarcho amei si padoma mate kaprek amei si ladak padopon-iklo sir? Neli kachini ateng, te neliphan birta ateng abangke, nangkata kali, nelitum aphan song throk pen karcho amei si kibi, nelitum karcho amei si, pini chetongdunlo, ning rong parpiklo. He Socheng Dhenta arat aphan pini chetheklonglo, neli 2008-9 pen neli parlok pen pini kadokave ilitum chethon pen danglok. Sarpi sarpo pen chethon, chethon. Karcho amei, pini karcho amei si neli chetheklonglo, ning rong pen. Acha sir, te aphrang nanglitum abangke inglong lok si kedolo. Di, lasi anke non abang nanglitum thoi si dolo, lasi non nanglitum thoi kevang ahut lapen aphrang nanglitum inglong kedobom ahut ladak Socheng Dhenta, mate ladak Socheng Dhenta area along kopisi nangli kacheprek dak lapen develop heihui ason ketheklong ason nangli doma? Develop ulo ma mate develop lelang? Laso neli aphuthak nangli puji than abangke Socheng Dhenta aphan abangke kadevelop le puta neli pupe kadevelop ta pudamde. Neli kedamtang ahut KNV pen danglok pini KNLF pen danglok, KNLF pen kachethek kanglong koson ma lasonsi neli chethek kanglong lasi. Mane kaprek develop theklong vela? Neli la-an pensi theklong chot. Theklong chot di. Acha sir, ante la aphan neli pu thekthe. Pu thekthe. Acha sir, ante la kosonlo pudampo pini amei along ke nangli koson ajatlo, mane ning karonglo ma mate ning asabo bak? Neli pen ning arongpik, pi pusi ning arong. 2008 aningkan pen neli Socheng Dhenta chevanglong, lepin pen pini chevanglong, chetheklong. Kalima, theklonglo, sarpi sarpo pen danglok, sarlar pen danglok, jirpo jirpi pen chetonglong, ning arongpik an. Lasi pini neli la-an, labangso amei along nangchetongdunlong abang, abangke neli kachechinidam abangke Karbi Anglong, kosonlo pupo, CM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong alanglitum nangcherapdun pen nelitum pini accord chetoklonglo. Chetokdet pen pini neli Socheng Dhenta ta jirpo jirpi do-an rap pini itum amei ta dolonglo. Acha sir, neli nangliphan isi lam karju kangtung. La non alom social media lapen Facebook, WhatsApp along keklang clause 2.3, laso aputhak penang an arat atum ning kangsamse chepaklang do. Laso aputhak kopisi nangli puponji? Labangso aputhak abangke alanglitum pulo lake chokche, dei. Tense dam aphan pidet, dam aphan pidet, lason pidet, lason pidet si pulo. La kali, lale pudam nangte non 24 forces ta lason aputhak lo. APHLC asong thurpaksi Inglongpho mate Singhason ahavar Disobai along ta Peace Accord mate monsam alamdon kachetok clause 2.3 aputhak sodak pen kekham khedun thekji aphan ingtangrak pen kachesong padopon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kejapon Chiti niphai 4 arni hele ke-ot asong song throk atum Assam Government lapen Central Government angbong New Delhi along Karbi monsam alamdon mate Karbi Peace Accord amen pen lamdon kachetok clause 2.3 angdeng along ketok ang 10 seat open for all category mate India detpi angkang kedo-an akhei atum aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council along inghoi kangnidun longji avarsai inghoi 10 apharman ke anghap ingpu plinsi tovar thovanglo pu alamdon along kachetok pondet ajok Karbi Anglong kaphere meme lapen kevirdetji ang-ang dokoklo pu theklongsi Karbi Anglong arat thurpak kachesong amede kangthur ponbom apor ahut Inglongpho Singhason ahavar Disobai along ta APHLC patirpi ponsi ke-ongdung arat chingrumsi methengtom armu chejeng ingtangrak pen kachesong asai dengponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang monsam lapen kachingthur mate Peace and Development amen pen rat ameipi along tin along lamthe kejai ateng ke Karbi Peace Accord clause 2.3 angdeng along ketok 10 seat open for all community aputhak kaphere nangji thangta ave. Athe 10 seat along ta Karbi mate ST atum ta election thurdun longji pu aputhak CEM aphan APHLC asong atum ahin pen pinrem pon. Jongsi 10 seat open for all aputhak implement det aphi lote arnisi ma arnisi ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM anghoi kangniji ke komane Chauhan, Das, Sharma, Chaudhary, Chakravarti, Muhammad, Alauddin si Karbi Anglong Autonomous Council CEM nangmanvekpo puta APHLC asongja apo atum lamthe jaipon. Labangso kachesong along Singhason APHLC chunbang Babu Tisso, meiphu Deori Terang, dunmeiphu Bopen Killing pen chenglok APHLC klembangphu bangphi lapen Disobai ahavar ke-ongdung cheroktok arat atum lapen thekser reset arat bangso kachesong along chetongdun. Birta pangdakpon Manja pen Rajesh Hanse, 365 News India. Aphrangsi nanglitum media atum aphan kero piparpiklo. Pini arni kangsam lake dak Inglongpo mate Singhason constituency pen chepatirpi ponsi jitu niki kedamtang labangso accord clause 2.3 labang ke netum chedondun thekthe pusi kedamtang anta netum along along constituency do-an pen tame lasonsi protest lo, chesong lo. Lasi la mo pen nangli nangkarju la clause 2.3 la jongsi chundetlo pote ko-an akesungji ma, ma kopi akephere meme ma pulote langdamlonang. Sixth Schedule along ilitum angdengpi 20 paragraph 20 along ke pulo ilitum lake tribal area. Tribal area pulote ladak ke komane akeche aso, komane ladak nangkelutji aphan ba nangkedothipji ba lapusonsi latum vote an nangkejokdun longji puke ba alongle phelang latum kecherai longthipji puke hala Sixth Schedule along ke tokte. Haladak ke lahelo ilitum inglong aso atum aphan nangkeraikomji aphansi la Sixth Schedule pensi itum aphan ingkai chenlo. Non BJP atum alanglitum pulo labangso accord ke lake mepiklo pusi pulo, Karbi akhei aphan me-olo pulo. Kedamtang an ke open pusi alanglitum kipu. Bonta non ke open kalilo pu. Oklo. Lasi constituency 10 puke hala kopine LDA aphan sakori a-post kepek ason kali lake. Isi constituency along tame ilitum Karbi Anglong along ko-an alakh achiri alongle dopone. Halahai alongle phelang ke haladak a-MAC atumsi komatsi kehai ma, komane Chakraborty, komane a-Chauhan, komane a-Das jongsi nanghailo pulote halasi ahemphu asonlo. Ahemphu asonlo mane ahemphu lo. Ilitum halatum a-constituency along bisar alam non dak Volongkom Aji, Howraghat, Deopani, Bokajan along jongsi Tisso arong, Hanse arong, Rongpi arong dokok pulote hala longle along pini jongsi NOC cho-en nangji pulote hala keche aso atum alongsi, "O sir, muk NOC dioksun pusi halatum ningje nangkokpo, ilitum ningje nangkokpo. Lapen non angko ke constituency kep pulo, lapen hala nominated ta throk do, lalo pulote anke 16 dokokji. Non ningkan kep pen lo pute ako kep bak nangbatlepo, anke ko-an lo, 26 dokoklepo bo. Lasonsi nangbat nangbatpo, Tripura ason nangmandetpo. Non ke ilitum pudun Tripura ke keche aso atumsi dongthiplo pu bodi. Non ilitum Karbi Anglong alongsi ako nangcheplang tanglo. Non hetjon ilitum patumi ilitum theklonglo, paper along, sitame media along sitame itum theklonglo. Ilitum ke, Karbi atum ke, Hemprek kechohang an nangpi thuthesi. Hala Barak Valley along abangke, oti hunkale pu latum aphan prithok raijo dibo lage pusi kiputhu abangke. Ahom Sahitya Sabha along ex president atumsi bang kiputhu. Ante ilitum aphan ko-ansi nangkelang relang. Ko-ansi ilitum aphan nangkachenek nelang. Lasi non kevangji MAC ahut abangke labangso a-accord jongsi kekhang nangji, laso accord jongsi itum khangthip nangji pulote la election keparem pen apar ke ilitum ke atovar ave. Lahelo. Lasi ilitum pher bang nangchodun bomlo. Haladak Delhi rongsopi abang ke komane a Chakraborty, mane a Bongali, mane a Bihari, mane a Marwari pu aphan le hadak ke fund nangkele kali ladak ke. Tangka nangkele kali. Ilitum Sixth Schedule apharman si bang nangkele. La nangkele along ke ilitum rong aso atum abang ke longthuthesi, hala keche aso atumsi longronglo non. Non het ilitum theklonglo kadi, voreng avarsai kepaklang tame di. Dak Volongkom Aji pen dak inut banghini pu dopdoplo, bang ako chi-withdraw thudet. Jo langtha. Ko-an lasi ilitum mathadamlonang lapen non ke rong aso atum anta, rong ajo along anta non ke lulelo, non ke resetlo. Lasi non pini dak Inglongpo mate Singhason constituency pen tame lasi kengkam kechejorponlo lasi kache. September 4 arni, KLNLF, KPP, lapen PDCK, lapen ke UPLA, la kadokave song throk atum. Ladak Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong, mate Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang atum, la song throk atum aphan Delhi rongsopi ponbonsi alanglitum chinilo, seat kep jongsi bang khei aphan, nane Bihar pen kevang a Bihari aphan, konane West Bengal pen kevang a Bengali aphan, ha Nepal pen nangkachongvir, pen danglok kaprek kaprek ahin pen kevang nangkachongvir atum aphan jongsi seat kep pekdetlo pulote, Karbi Anglong Karbi arat atum, mate Inglong aso arat atum aphan kanghok thetanji pu alangtum chini pame ka. Alanglitum labangso a-seat kep haladak keche aso atum aphan kepek, halabangso a-accord along theklor aphi ke alangtum pu nangji je, nangtum chetokri. La jongsi chetokdetlo pulote itum Karbi akhei aphan, mate Inglong aso akhei aphan kanghok thetanji. Lapen lake Sixth Schedule kapiphuk akamlo pusi nangtum chetokri pusi alangtum pu nangji apotlo. Sitame itum Karbi Anglong arat atum non kadokave ta chinilo, BJP along kedo a-Karbi atum, Congress along kedo Karbi atum, lapen kaprek kaprek along kedo Karbi atum anta non kacharibom Karbi Anglong BJP mate Team Karbi Anglong atumsi kechokche pu abangke Karbi arat non theklong pame kalo. Lasi alanglitum pulo, labangso accord abangke chok, mesen Karbi akhei aphan kanghok ave pu ason dang pute pini rong kachongdat chot atum, arnivang kachongdat atum, lapen school kapori kali atum, ha ningkan akangthim pen Diphu town kevang kali atum ta labangso accord clause 2.3 kroikre pu alangtum kosonsi ningje longpo bonte. Lasi labangke kadokave Karbi arat atum ta labangso clause 2.3 abangke heno pameka lapen heno Inglong aso aphan lapen Karbi akhei aphan virdetji pu abangke kadokave ta chinilo. Tangte non song throk kachetok atum, Team Karbi Anglong atumsi chokche chot ma, latum chiniledet ma? Lasi non abangke alanglitum non labangso a-accord pensi mesen pu pensi Karbi Anglong Autonomous Council election kevangji kechepaheji pu. Seta la alangtum haihelo. Phre niphai 25 arni Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Indoor Stadium playground along khei apharman karjap klok KFA amaiphu Avinash Ronghang lapen Nilip Democratic Forum atum chepatirpi ponsi karcho amei padopon. Labangso karchopon amei along adunthu Super Dance Chapter 4 kehaidun abangpi Florina Gogoi aphan pusitame national level kachepate along kachepahaidun kethek apot alangliphan sitame karcho padopon. Labangso karchopon amei along kachetongdun arat atum aphan Avinash Ronghang ahin pen kachethanpon lake alangli kedo kesung kachechakpon pusitame khei apharman kaiketa arjapon thipji athe khei avete alangli kereng ta pakejoi asonlo pusi pherangke athengno lam jaitekang. Alangli than paklarponthu alangli rat asai keklempon lake alangli khei apharmansi kaiketa chesongponbomji puta pachinipon. Laso along 24 plus asong klemrappet mate klembangphu Roton Terang, Litson Rongphar atum sitame karchopon asai pado. Labangso karchopon amei along chetongdun Nilip Karbi Rong Asar Amei maiphu Bidu Bey, Nilip Farmer Association amaiphu Bikrom Tokbi pen chenglok Rong Asar, SGB, GB, Nilip along KFA, Rokre Throksi klembangphu atum chetongdun. Birta pangdakpon Nilip pen Moses Teron, 365 News India. Angkuse amite pasupona, angkuse 2.3 aputhak, laso close abang step reti aputhak ke angkuse song ko rapi pen kakham lapen ke laso hala, lapen neliphan jail ahwa peta neli warata, angkuse 2.3 chinilo wa dan pini dan neli power bang ke lapen ke ilitum asong japo, akhai, dan neliphan sining nangkachepon sampen pini neliphan isi welcome ba neliphan nangkedeng amei along. Kacherap kachingkong kenangsot. Nelitum athang rat lapen dan neli rat aphan isi sut kimo along cholo. Jasemet nelitum song ahavar pen lai komane ahutur kali nelitum hai kachesong along. Lapen longri lapen methang, itum along le kelang kosong pini kachesong along song rai ko ram tum kachesong. Hala song so kachesong. Hala so kachesong ahut kimo. Nelitum nangkachesong. Karbi Anglong pen. Nelitum asong, lake Karbi Anglong pen le mong kota laso kimo bang. Pinang ana song japo. Hala so kachesong. Anok pe. Nelitum aphan nangther nanghap lo. Hala so nangther nanghap. Neli bang ke neli kopai ko lang neli kopine chini neliphan them kangsam nang. Neli kopine chini neliphan them kangsam nang. Lasi jasemet nelitum Karbi Anglong atum ahokpet khei aphan, khei aphan kesung arjap pima, mate khei aphan, khei hutu si klem ma ke nelitum song ko rapi pen kachesong alam ke lalo. Athe nelitum khei aphan si kachesong, nelitum kachesong ke lake Team Karbi Anglong atum aphan kali kalilo. Team Karbi Anglong atum aphan mana nelitum kachesong. Hala nelitum mana support nangji pulo. 1986 movement ante Team Karbi Anglong along kedo time non kedo bom arleng 1986 movement lo. Hala sude Karbi hijan si bang si nangkepe. Sita non ke Karbi hijan si nangkepe. Karbi hijan si kechelang. Late komatlo. Team Karbi Anglong kechari. Team Karbi Anglong ale dar si nelitum aphan chelang nangkether nangkether. Batai batai do pilo. Sita non ke nelitum aphan ke jalan kangsam nangkether. Lasi lake Karbi akhei aphan isi arni kini pusi nelitum hoklo. Lake akhei aphan isi kangting kangting adat nangkejap lo la Team Karbi Anglong. Lasi nelitum kepu kangtung abang ke lalo, Team Karbi Anglong atum jose ahokpet, khei pen hem thekthe, thekthe binong lo pulote, alangtum hem doklimon, Karbi Anglong Autonomous Council kedong nami a-ot masi anu alanglitum, lasi nelitum kepu kangtung abang ke lalo, lapen rat aphan kachiningri kangtung ke lalo, nelitum ahokpet asongja, ahokpet khei aphan kachinghon asongja, khei longri aphan kachinghon asongja, lasi nelitum non kevangji apor ahut, nelitum kepangthek nangji. Lasi kadokave aphan sami nelitum Karbi Anglong rat aphan, kachiningri kangtung abang ke lalo, jasemet nelitum khei lapen longri si nelitum party le pachiningri kali. Kadokave aphan sami Team Karbi Anglong atum aphan karju ta lalo, je alangtum masi ahokpet khei aphan si pen sun lapon, lapen alanglitum khei aphan kepavir akam abang keklem nangton nang. Pen pini labangso jasemet pen labangso song throk atum peace accord chedokdet pen ilitum niphai pho kedamtang arni ilitum chesonglo. Halabangso kachesong pen nelitum ke aphong aphong asitin amei along ta lapen asitin apherangke atum athengno ta nelitum ningje bomlo. Nelitum song throk atum lamton kachedok aphan ke monsam chatai along ke nelitum alangtum kakhang ke itum ave. Ningsamse pu nelitum halabang ave. Alangtum monsam chatai along hongjai along alangtum ningsamlo. Alangtum chorolo pen Karbi Anglong aphan package, kaprek mesen package manlo, alangtum abang den mesen itum chorolo. Sitame ajak a clause dokok, halaso clause ke lake itum Inglong aso aphan jakong nangpabop, Karbi Anglong Autonomous Council aphan ajakong nangpabop, halabang itum thekdak jadi apotsi itum niphai pho arni nangchesonglo. Niphai phongo arni nangchesonglo. Haladak abangke ilitum aron ilitum democratically si nelitum kachesong. Che haladak democratically nangchesong puvoiphit pusitame alangtum Team Karbi Anglong atum Karbi Anglong a-Karbi arat atum aning kehang ase angtong keber chipu kama kemang. Halabangso kedokok ajoine nelitum aphan sitame police nangkeplung, police nangkiri, pen chenglok penang akesung don rap atum kapasiksak lapuson do. Lason thaksi halabangso kachesong along Ronghang sangho kehai, Avinash Ronghang sangho kehai sitame alangli sitame, dunko alangliphan sitame jail along alangliphan thap thoro cheklo jongsi alangliphan jail kethap. Sitame haladak abangke ilitum thangnat lapuson ilitum rat public property kepaheno tangho kaprek ilitum nangpabon meme halapuson a-case kali pinsi kaliri kalanglang apun pi a-case abangsi ilitum nangpabon tap nangpabon pu halasonsi ilitum nangklem. Lasi halabangso along abangke ilitum kelangji lang arni abang ta chesong bomlang, khamkhe bomlang, kechokche along abangke lapen Karbi akhei arat aphan ilitum japon bomlang lapen paphrang bomlang. Labangso pen nangchesign si aphrang Team Karbi Anglong aphan ta nang memorandum pi atum pilo Karbi Anglong arat atum aning kehang kopi ma. Lapen nelitum jongjong ahin pen sitame song 24 ahin pen sitame nelitum song throk atum asong atum pen Taralangso tame alanglitum chingvailo. Lapen ahem sitame itum damphlut damphlut si itum achiklo achiklo aphrang itum chingvailo. Sitame halabang sitame Karbi Anglong arat aning kehang lapen nelitum song 24 atum arnisi arni rengang jang nangchesong nangkok aputhak pen apurkim pen chenglok keklem kedam Karbi Anglong arat aning kehang kopi ma halabangso alam ta nelitum chethanlo. Puvoiphit sitame alanglitum dipthip berthip pen alangtum klem chenam mane klemdet si theklonglo. Lapen labangso along abangke itum alangtum peace accord pini ason chetok pu pen hini nithom Delhi lerok along sitame Delhi asong sitame kedo sitame itum call dunlotlang, chingki dunlotlang sitame alanglitum Karbi Anglong arat aning kehang bang berthip si alanglitum chesign bor-idet ason si itum theklonglo. Si halabangso along ilitum pinremlo pen ningduklo aphong aphong ilitum Karbi Anglong arat atum aning kehang aputhak chethanamdet chingvaidamdet sitame alangli klem bor-idet. Hemprek van thekthe van thekthelo choklo sitame alanglitum ke-un-e along abangke politically ajak halahai along abang chechokchedet si nangji pulo. Mane labangso